интернет. ХӀара ГӀарби гӀала олуш йолу пенсоьттан бӀов ю, хӀара Нашхахь ю. Кху ГӀарби гӀала тӀе хӀинца дуьххьарлера цу чу хьалабовла баьхкина бу члены экспедиции «Неизвестная Чечня» в лице Бугаева. Бу, ма бу, кӀентий ма. Жамалайла. Ара, хӀинца шайн альпинистский страховочный беседка тӀе юхуш ву. ХӀара динамический верёвка ю. Сейчас будем пытаться забраться. Эццу. КӀедогӀу лахара. Подножие дӀа а вахана, жим-жим. Йолчунна тера ду, кӀеда ю дукха. КӀеда ю. Кстати, более грубо хуьлу. И догӀу лаха Ӏинчул ваӀ дохуш гих хи ду. ХӀинца хӀокху тӀехь къаьш бац, и хьалаболуш некъ бу. Ийстара. И догӀу галанчож боьдуш некъ ду дӀакхеча. И дӀабоьдуш болу некъ галанчож боьдуш бу. Догу лах чохь Ӏуьллуш хьагуш йолу юрт. Лах чохь кӀентий бу. МоцӀар олуш юрт ю. Матрасникаш бу. Матрасникаш. Хьайбах ю хьагуш. И вайн догу хьагуш йолу бов, бохь бу вайн лаьтташ йолу бов, и Хьайбахара бов ю, и Хьайбах юрт ю. Иштта хӀокху Нашха даьхкина вай.